hari ini saya akan sedikit membagi pengalaman hidup saya, yaitu bekerja di kapal pesiar. Nah, ketika teman-teman sudah sampai di kapal pesiar dan bekerja di sana, dan mungkin suatu hari teman-teman akan melihat di dalam pengumuman bahwa akan ada pembukaan untuk beberapa pekerjaan yang dibutuhkan. Misalnya dibutuhkan bartender, dibutuhkan housekeeping tambahan, kemudian dibutuhkan waiter. Nah, di situ teman-teman bisa mengajukan diri untuk mendaftar. Teman-teman bisa mendaftar ke HRD dan mengatakan bahwa teman-teman apply atau ingin pindah pekerjaan, pindah departemen menjadi seperti yang dituliskan atau diiklankan. Nah, ada salah satu tips yang lain lagi, misalnya teman-teman sudah sudah menjadi pekerja di kapal pesiar. Biasanya di setiap kapal pesiar atau setiap perusahaan itu memiliki kebijakan atau aturan berbeda. Misalnya bisa berpindah departemen, bisa berpindah pekerjaan setelah 1 kali masa kontrak. Teman-teman pulang ke Indonesia untuk istirahat atau liburan, kemudian teman-teman balik lagi ke kapal pesiar. Nah, di kontrak yang kedua ini teman-teman bisa mengajukan untuk pindah departemen, dan itu setiap perusahaan memiliki aturan masing-masing. Bisa 1 kali kontrak, 2 kali kontrak, atau 3 kali kontrak, tergantung dari perusahaan kapal pesiar yang teman-teman masuki.